Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Arloso kehang damji pu kedam bom ihum Tata Mobile truck Amdoba along hirtang rak pen kachingkoi adim aklong amat bang kethom atum apran kedam. AJYCP Karbi Anglong aro atum pen kedukdet oso aphan kerap kepajir dam. Yamaha R15 abike kachonghu banghini atum raikom saikhi rideng kachingnang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Baithalangso Police Station keparlo pon Ulukunchi Outpost adunghet Umdoba arong kachingden chit along ihum Tata Mobile ML04D7756 ahring tangrak pen kachingkoi ajok adim aklong amat bang kethom atum apran kedam. Labangso Tata Mobile truck ahri tangrak pen kachingkoi lapen ke kopai kelangno pen apran kedamjui atum karlitang Bharat Kumar Bey, karlitang Kati Killingpi lapen karlitang Kasang Teronpi atum henlo pusi pangthek pon. Labangso Tata Mobile truck labang ke Jirikindeng Kanrong Abe arong pen Amri Umbarbon an pale damji aphansi Jirikindeng pen nangbarlo pusi pachini pon. Lapen ke Umbarbon an pale dam pensi Jirikindeng pen Umbarbon an arloso kehang damji aphansi nangkebar pusi pachini ponlo. Bonseme kopai kelangno pen ajok pensi tovar abeng an labangso Tata Mobile truck abang ahri tangrak pen chingkoi phitlo. Labangso Tata Mobile ahri tangrak pen kachingkoi ajok pensi bang kethom atum apran dam nangjuilo. Lapen ke labangso Tata Mobile truck along chethapdun atum anta ma ahri tangrak pen areng husolo. Raikom saikhi atum pen semi tongsekot pen adim aklong an paledun pensi areng ahu keso atum aphan Umpanai Medicals along an ponsi selang pon bomlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Rimenson Khurai, neli rong ke dak Morten. Nelitum kachinidun abang ke nelitum kene ketong lason accident pu ke nelitum arjudunsi nelitum kevanglo anke nelitum ke theklongle. Ta arjulong pen nelitum vanglo anke nelitum kevang ahut abang ke banghini abang ke chetlo. Ke inut abang ke chelang seta rengbomlang anke kone pui ambulance atum ta nanghanglo anke vangdet amat lake abang chilotlo anke apor abang ke baji 2 ra minute 40 apor bon. Oh. Pulo. Ponetlo. Ani ateng ke ala bang, ala mesen atum ta than abang ke, ala ateng ke bang 40 bak dui. Kadokave pen bang 40 bak dui. Anke itum abang ke Jirikindeng pensi vang dam ho. Ma konat tong mon damji pulo. Pine purial, pine kam ne chini, nelitum ta. Ta nelitum ma kobar arjulong pen kevanglo anke dak son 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 pu anke itum vanglo. Jirikindeng pensi vang pu arjulong nelitum. Ante non neli arjulong ateng ke ambulance alongle amat bang pine pana pana gari pensi, kene Bolero hin, Bolero ta tovar along si tovar gari pensi kepon, Umpanai si pon. Umpanai hospital. Medical, Umpanai medical si pon. Pon. Neli abang ke pon abang ke chidunde seta inut abang ke sarmar, banghini, ala banghini abang ke sarpimar kesarlo. La isu abang ta kesarlo. Jirikindeng pensi van tong. Na- Nya kam purial akam pu ke hor junset kedui bon. Driver. Speed van ongchet kan abang ke. Ta asapso pulo ya. Speed abang bang than ateng ke 50 pusi pu, amena si 50 pu. Boh. Chau. Amen he. Hala neli kesar amen he. Bharat Kumar Bey. Isi hala banghini amen than ke. Amen chini e sahai ko. Lake de hem sarpi inut, sarpi katon hem sarpi na inut lo he. Kevang la, arloso nangkehang kapu lo he. Lasi vang lo. Lasi vang lo. Anke chok. Lakhai 24 Deopani MAC constituency keparlo pon angkang Hemphuja Rongagora arong amekar Topon Chetia atum dukvik. Keduk chot kalisi Topon Chetia abang arnivang sitame hor junpo hem chevanglo putangte apiso aphan sitame chetheng chechok titi. Bonsitame asopo Sardhya Chetia abang hem dukvok puvoiphit sitame lo kacharli abang ning hangpik lapen lo kacharli kethekji aphan chepadukpik lapen lo kacharli aphan sitame aning ri-u. Bonta kedukdet ajoine pensi lo kacharliji aphan kesung chetong pon nangkoklo. Labangso birta alongsi AJYCP Karbi Anglong aro amaiphu Chitra Bora, konchunbang Sona Sing Tisso lapen kari sangho atum pen Sardhya Chetia ahem an humri dam pensi kecho ahormu lapen lo kacharliji ahormu aphan sitame kerap pajir dam. হাবিতে হয় এইটো। এতিয়া ইয়াৰ পৰা হাবিত হ'ব নালাগে। পানী বক্স। তাক বিচাৰিয়ে নাপাওঁ, কি কৰিম আৰু? নতুন বাপেকে বহী। অহাৰ লগে লগে পলাব। তাক বিচাৰি নাপায়। পেঞ্চিল। দে, এইটো চাই ল'ব দে। এতিয়া পানী ল'বলৈ হৈ গ'ল ন পানী? আগত কিহত লৈ যোৱা? Hemso pen chenglok kaprek kaprek sitame kerap pajirji aphansi AJYCP Karbi Anglong aro atum pen sorkar atum aphan chiningri pon. এতিয়া আপোনালোক নিদিয়ে ন? অলপ দিব লাগে, অলপ মানুহটোক দুই তিনি থাপৰ লগাই দিব লাগে আপোনালোকে। ভয় নাখায় নেকি? কি লগাব, পাগল মানে। কি? নমস্কাৰ, নাম সিদ্ধাৰ্থ চেতিয়া। সিদ্ধাৰ্থ? চেতিয়া। কিমান ক্লাছত পঢ়ি আছে? ছেভেনত। কোন কোন আছে ঘৰত? ঘৰত? কোন কোন মা আছে? আছে, ভণ্টি আছে, পাপা আছে। মই পাপাই, আছো। পাপাই কি কৰে? পাপাই কাম কৰে। তুমি কোন স্কুলত পঢ়ি আছা? বাঘজান প্ৰাইমাৰী স্কুল। কিমান ক্লাছত? ছেভেনত। ছেভেনত। কেনেকুৱা লাগে ইয়াত মানে থাকি এইটো ঘৰত? কেনেকে তোমাৰ দেউতাই তোমালোকক কেনেকুৱা মানে খোৱা বোৱা দিয়ে নে নিদিয়ে? খোৱা বোৱা আনি দিয়ে নে নিদিয়ে? কেতিয়াবা দিয়ে। কেতিয়াবা দিয়ে আৰু কেতিয়াবা? কেতিয়াবা তাত খাওঁ ডাঙৰ। তেতিয়া এইটো ঘৰতে থাকা নেকি? খোৱা বোৱা কোনে বনায়? কোনে বনায়? ময়ে বনাওঁ। তুমিয়ে বনোৱা? দেউতাই? দেউতাই বনায় কেতিয়াবা। দেউতাই কি কাম কৰে? কি কাম কৰে? হোটেল যায় আৰু কুন্দা কাম কৰে। কুন্দা? দেউতাৰ নামটো কি? তপন চেতিয়া। তপন চুতীয়া। আৰু ভণ্টিৰ নামটো? য়াক্ষী চেতিয়া। মা নাথাকে নেকি ঘৰত? নাথাকে। আজি ভণ্টিক কোনে লৈ গ'ল? ভণ্টিক ক'ৰ মানুহ আহি পেলাই লৈ গৈছেহি? সৰুপথাৰ মানুহ। সৰুপথাৰ। তাতে থাকি ৰাখিব বুলি কৈছে? তাতে পঢ়া শুনাও কৰাব? তুমি এতিয়া অকলে থাকিব লাগিব? ভণ্টিলৈ মনত পৰিছে নাই? পৰিছে। হা, তুমি ভণ্টিৰ লগত যাবলৈ মন যায় নেকি? ভণ্টিৰ লগত যাবলৈ মন যায় নেকি? নাযায়। নাযায়? ইয়াতে থাকিবা? ইয়াতে থাকিবা? দাদাহঁতৰ ঘৰত থাকিম। বৰষুণ দিলে কেনেকে থাকিবা ইয়াত? ঘৰটোত পানী পৰে নেকি? বৰষুণ দিলে ইয়াত কেনেকে থাকিবা? Bukla Police Station along kedamtang arni Yamaha R15 AS 09 L 3921 kangbodet aputhak sitame bike ahemphu atum pen Bukla Police Station along lamhoi pidamsi Bukla case number 31/25 under section 303/2 alamhoi pabon ponlo. Labangso lamhoi longdet pen aphi ke Bukla raikom saki atum penta kiri tarle basai deng ponlo. Lapen bike kachonghu banghini atum aphan sitame Bukla raikom saki atum pen nep ingnang pon longlo. Laso bike kachonghu pon atum labang ke banghini adorso arong amekar Karlitang Kongbar Timung asopo Sikari Timung lapen ke Udali arong amekar Pratap Saikia asopo Bharat Saikia pusi pangthek ponlo. Bike kachonghu pon banghini atum aphan sitame Bukla raikom saki atum pen cheparideng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. ৰ'বাচোন, আপোনাৰ নাম কি কি আছে? ভাৰত শইকীয়া। হা? ভাৰত শইকীয়া। ভাৰত শইকীয়া, ক'ত ঘৰ ক'ত? উদালি। উদালি। কিবা কাম কৰিছে নেকি? কি লয়, claim কিয়? Claim ke neke bike ke wala bondok si dunia lama puja lasani. Aman ke atumi ke neke chini mat neke puma atumi solai lo. Ke han ke mana nep chege lo ke. Mane lason lason pen ke lama ke ke. Bokulia থানা। আজি Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chilonang, kardom.